Oh, you thieves are all boring. Even your cages are boring. Swift as my feet can carry me. I'm gonna bite the heads off your kids and your birdies. เสียงมันไม่ค่อยเสียงไมค์มันไม่ค่อยดังครับตุ้มตุ้มฮัลโหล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 ดังใช่ไหม You're gonna be sorry. โอเคคราวที่แล้วเราช่วยเจ้านี่ไว้เราปลดล็อกไม่ได้แต่เราคุยได้คุยอย่างไรวะ Ain't sure why you're protecting me. Don't care neither. It's too late to make friends, warg meat. My tribe's coming. They're gonna burn this pretty place for the glory of the Absolute and hang you by your guts. Absolute คืออะไร Goddess We're burning her name across the face of the world, we are. The Absolute is gold from the sky, she is. The blessing in the storm and the storm itself. ก็คือเป็นแบบว่าที่มานับถือกันนะไม่สามารถพาเจ้าออกจากกองได้อันนี้ก่อนMy tribe can tell you everything there is to know. Absolute blessed one of our own. Priestess Gut. Got a whole lab set up. Cooks up potions that fix our lads, no matter how much of a beating they take. Could probably stick your head back on if someone was to chop it off. Mighty booyog. Booyog. Goblin word for magic. Primitive to a fault, but not entirely without merit. Get me out of here, and I'll tell you where to find her. Deal? ออกจากที่นี่อย่างนั้นเหรอเดี๋ยวนะเมื่อกี้Holy Editor ไม่ออกแต่บอกข้าแล้วข้าจะไปหานักบวชจริงเอง Even if you did find my tribe, they'd set the wargs on ya. You need me. Get me out of here, and I'll tell them what a good friend you are. ไม่ดีวะไม่พาออกมาหรอก Oh, you thieves are all boring. กี้อะไรอัปเดตวะเนตตี้อันนี้แล้วตามล่าครับเกลแห่งวอเตอร์ดีฟAnd your dogs. ข้าไม่
วางนี่ก่อนปึ๊บ Something over there. นี่ไปได้ก็ไปได้เหมือนกันพ่อมาเอานี้นะวางนี่กันแล้วกันค่อยเข้าปึ๊บ You're gonna be sorry, every last one of you. โอ้ชิตเพอร์เซพชันล้มเหลวใครเพอร์เซพชันดีๆมาหน่อยโว้ One strange mushroom. I think I'll stay clear. Oh, you thieves are all boring. Even your cages are boring. โอเคเราโดดแล้วยิงออกมาวิวไอ้ยิงมัน I'm gonna find the ends of your teeth and your birds and your dogs. ปึ๊บโอเคมีอะไรฆ่าเก็บบ้างโอ้ไม่มีอะไรเลยเหรอตรงนี้ Let me out, you bunch of softies. มึงจะให้กูมาทำไมเนี่ย You're gonna be sorry, every last one of you. I'm ready. Attacking's the best ทุกคนเลย defense. ปาให้เจ้าทุกชาโดฮาร์ด Shouldn't have wished to live in more interesting times. Even your cages are boring. ทำไมชาโดฮาร์ดไม่ Long ถูก way อ่ะ to go still. Let's get this thing open. I'm gonna find the ends of your kids and your No one stopped me yet. and your dogs. กลับมาที่นี่เถอะ Have to keep going. ปึ๊บประตูหินที่นี่ที่ไหน Glowing eyes are rarely a good sign. Boss would rip you for talking that way. ต้องมาปิดนี่ก่อนก็สมมติเทิร์นเบสจะติดได้ไหม dash จะลื่นก่อนไหมเนี่ยอย่าลื่นนะอ๋อไม่ได้ออกจากโหมดเทิร์นเบสแล้วปิด Did some bleeding hearts show up to save the druid? I'll cut you to pieces. เอาไม่ได้ตัวอินมีตัวอินสักคนเลยเนี่ยว่างเราเป็นตัวอินต่อไปแกใช่ชัวร์อะไรวะอ๋อเราว่าเราจะมาช่วยตัวอินเหรอเราอย่างนี้ไม่ได้เราต้องช่วยชายคนนี้แปลกเราบาทท่าอะไรบ้างเลือก15เลือก7ทำให้มันหัวเราะโอเพอร์ซันก็ได้ผมทำมีแต่คาถาเป็นมิตรทั้งนั้นเลยแด
ในการไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เพราะว่าอันนี้อะไรอ่ะอ๋อดูปั้นเฮ้ยเราปิดไปแล้วไม่ใช่หรอมันคือปิดประวัตินั้นนะตอนนี้เราใส่เนี่ยพลังจิตไปตีกองเคลื่อนไหวไม่ได้จากนั้นเราก็ออกมาห่างจากโอเคกระโดดโหจำได้ว่ะโดนเว้ยวิวนี่เรามีเอลดิสบาสอยู่นี่ไงเพิ่มคาริสมาตัวแปลงมันจะเพิ่มเท่าไหร่เพิ่มยังไงโบนัสหรือบทลงโทษตามต้องไล่ดีตายเลยเอลจิบลัสเชียโอเชีย What should I do? ไม่ต้องจะเบรสไหมเบรสไปไม่เสียหายนะเราเนี่ยจริงๆเอาคนเอาชัตเตอร์ฮาร์ดไปขึ้นก่อนเลยเบรสใครเดียวต้องเบรสเราอันนี้ไม่ต้องเบรสเราเบรส3 คนเบรสเราอะไม่แล้วนะเองก็ยืนเป็นแทงไปเลือด24 AC เขาเยอะสุด AC ชัตเตอร์ฮาร์ดเยอะสุดต้องยืนแทง Got to press on. Mistra Rill. มีเมจิกมิสไซล์ฮะเกลมันเมจิกใส่อันนี้เมจิกโอ้ระยะไกลเกินไปเดินอ้อม Outflank. Outsmart. เช่ปึ๊บอันนี้2 ทีปึ๊บโอเคมันตายไปเลยอ่ะกดดาเมจ12คนห้ามไฟบอลใส่ยิงเอาอีกตัวหนึ่งลืมเห็นหายเอาคอนหลุดโอ้โหกูเตสมาหมดเลยเดี๋ยวติดกลาสตายกระเด็นไปนู่นอย่างมันนะโดดนี่จะได้กลาสโซนที่นั่นใกล้ๆนี่ก็ได้ Let's end this. ไปยิงโปก็ไม่ต้องGone with the weave. แล้วก็ไฟบอลไม่เอาเดี๋ยวเสี่ยงเกินแต่มีน้ำมันด้วยวะเลือดที่ไม่เพียงพอประเด็นคือมันติดนี่มันไม่ขึ้นสีเหลืองตอนแรกอ่ะโอ้ได้
ว่าเสียงอะนี่กัน The lesson is death. โอ้ชิตห้ามยิงไฟใส่นะโอเคเราช็อตเต้นเลยไปหนึ่งช็อตเต้น Just a brief respite. You have my attention. ลืมไล่ Mucked in for เสมิดอ้ามเพื่อให้ตัวเอง Where am I needed? เราซัมมอนนี้ได้ด้วยนี่ช็อตอัพใช้ต่อหนึ่งช็อตเลสไหนอีแทง Never a dull moment. เดี๋ยวเราให้ชาโดว์ฮาร์ดใส่เอ็กซ์โอเค Let's get going. ช่วยก่อนมาช่วยแล้ว His breaths are shallow, his wounds deep. He doesn't respond to your voice. เอา His breaths are shallow, his wounds deep. He doesn't respond to your voice. แล้วช่วยยังไงอะล้วงกระเป๋าไปมาช่วยยังไงอะไม่เคยช่วยเลยปกติแม่งตายตลอด His breaths are shallow, his wounds deep. He doesn't respond to your voice. ทำไงดีอะเราท Moving in. ำเราทำอะไรที่เราทำได้ครับสูงเกินไปตัวเล่น Can't น้อย afford to stay idle. That might be worth a look. โอ๊ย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 อย่าเพิ่งโดนอย่าเพิ่งโดนThis way. เจ็บเจ็บเจ็บมิดโอเค
อ้าวแล้วกูไปไงต่ออะโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมาโอ้ยอย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมาก็มาตามกันหมดเลยนะมานี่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 เดี๋ยวหนีหนีหนีโอเคเราปิดตรงนี้อ๋อมันคนละที่กันโอ้เปลือง No time to dally. เปลืองช็อตเลสไปเนี่ย I'll feel that one โอ later. เค What to do? Wonder if the gods are watching me. ปิดตรงนี้ปิดตรงนี้ Let's see what this does. แล้วตรงนี้ปิดยังไงนี่ปิดแล้วใช้ล้มเหลวคนอื่นเดินเข้ามาหายแล้ว The Will. pride of the gate. เอาวิวก็ล้มโห Salutations. Nasty surprise. Okay. Caution is warranted here. กดกับดักแล้วก็สต็อกกุ Don't ญแจ give me ต่อ trouble now. โอ้ชิตมันคิติคอลมิสบ่อยมากเลยโอเค These boots have seen everything. ตัวฟินเกลนี่มันต้องทำยังไงวะ I need a quick word. ฟินดอล His breaths are shallow, his wounds deep. He doesn't respond to your voice. ต้องมีวิธีช่วยมั้ยปลาเห็นโพชั่นใส่ได้เหรอเดี๋ยวไปโอ้ Thank you, thank you. Thought I was gonna die down here. โอ้ยก๊อบลินไม่เห็นเจ้าอ้าวก๊อบลินไม่เห็นมันเหรอนึกว่าก๊อบลินเล่นงานมัน They were asking questions about a weapon. I told them the only weapons here are the ones the Foulbloods brought. I must tell the others what happened. I stepped careful. There are traps in these tunnels.
And thank you again. แสดงว่าเราแปลกกัดจูออนไซด์อ๋อไม่ได้แทงทะลุเจ้าลูกท้องไปอ่านแต่ซับไทยเดี๋ยวได้เลยวะเราแค่ช่วยแล้วเราก็ได้คำขอบคุณแค่นั้นแหละออกไม่ได้ประตู These tracks. Goblins. โอเคทาง Have you wondered what people will say, Will, when they find out the monster hunter is becoming a monster? I've faced countless. เราไปไล่คุยกับต่อ ยูรามัส Goblins, druids. This grove is a death trap. Grab what you can and get out. That's my advice. ซอรู How long do you think we've got before the goblins come? เอ้าแค่นี้เหรอถ้าไม่เอาเดซเซลมามีแค่นี้เหรออ๋อเซเลต้องการพูดคุยกับเขาโอเคเราเอาเดซเซลมาเจอกันเสร็จแล้วเดซเซลซอรูต้องการจะพูดกับเจ้านะ The Githyanki, roughly, his confidence is an asset. His pursuit of valor, not so much. พูดแล้วเหรอทำยัง Make space, and my might is yours. Shadow Heart Ready for battle. แพ้ Shadow Heart ก่อนไป I wonder when the goblins will come. What I will do for best tool. You say that, are you looking forward ซอรูอยู่ไหนอ่ะ I could use the target practice. อยู่ไหนอ่ะอ๋อดูไปนู่นค่อยอัพเบลไม่ต้องอัพ By Mordai's eyes. Another one. My friend's blood not enough. Come to rip me open too. In Kresh Kalir, a formal greeting begins with a bow. Is this monster with you? ทำไมเรียกว่ามาสเตอร์อ่ะคำนับสิ Lower. You saw another Gith.
Where? On the road to Baldur's Gate, near the mountain pass. Saw us before we saw it. Jammed its blade through Yul's belly. Straight to the other side. No twisting. Kin must have been in a hurry. The map. Show me. Up. You can keep your innards. By the dead gods, are all Giths so brutal? Brutal? Blood still flows through his own veins. I was positively gentle. pass อ๋อ House. The locals prove compliant. A useful trait. Rough. Soon you will be vomiting blood and tearing apart your own flesh. Ow. When the tentacles sprout from your lips, will you still cry that I was rough? ขอโทษค่ะ เอาไว้ดีอันนี้ก็ได้ Then I needn't make it again. The teeth sling was clear. If there are Githyanki west of here, that must be our objective. Purification cannot wait. The creche holds the Zaithisk. It will cleanse us of the parasite. By covenant, I can say no more. I am unfamiliar with the... well, I shall not say culture. Custom, perhaps. You will educate me on matters of this... Fey run. Fey run. Fey run. Okay. กลับไปเอาสินค้าก็อาจจะเกิดอะไรมากกว่า The Blade of Frontiers. Let's hope Will lives up to his name. We'll need all the help we can get. I'd join you, but things are looking a tad crowded. You'll need to lead the way then. Shame the goblins didn't. ไม่พอใจเฉยเลยเบเซลชอบเราไหมเนี่ยสาเอาใจนี่ต้องพยายามเอาใจให้มากที่สุดอ่ะ Just sad. Bored. What to bring? อ่ะค่ะอันนี้มึงเอาอ๋อวัดที่มึงยิง Having fun with your new goblin friend? Bet you aren't. แค่ไม่อยากให้คนตายเฉย Feels like we're all waiting to die. Die if I met the road who Damn one. this place. Thanks for fighting off those goblins. If you need to replace any gear, just ask. My selection's pretty slim. I had to leave most of my equipment in Elturel. Of sorts. Used to be a bread and butter tinsmith before Elturel fell into Avernus. These days my talents are more eclectic.
Learned a lot in my time in the Hells. Hope to forget most of it. But between you and me, there's nothing in all the realms like the utter power of infernal machinery. Alas, my offerings are far more humble these days. ช่างมันแล้วกันช่างเรื่องราวของเจ้าโอ้ไม่ใช่ยิ่งง่ายกว่าขายไปแล้ว20 บาทเราต้องการอะไรอ่ะดาบนี่เราถือได้ไหมถือเกสรได้ด้วยเหรอเราเนี่ยถือเกสรได้เหรอเจลลินฮันเตอร์มาร์คไว้ก่อนวิ่งเข้าไปตีเนี่ยมันนั่นทันจังหวะตังเราไม่ค่อยมีนะสเกลเมลAC14อันนี้ขายได้เสื้อชนหาขายเลยในของไอทาเลียนเราต้องเอามาขายเซลขายประตูกระทาบ่วงธรรมชาติ Excellent choice. เจ้าเกรสซอสที่ตีแรงกว่าดาบดีลองซอส1 ตี 10เจลลินเอาเกรสซอสดีกว่าเนาะแต่ถ้าเราถือโล่ด้วยล่ะเราถือโล่ออกนะเราถือโล่ได้ไหมตัวเราเดี๋ยวไม่โชว์ให้เราถือโล่ได้ตัวเราซื้อโล่กับดาบไม่ได้ไม่มีตังค์ค่ะไม่เป็นไรงั้นเราถือโล่แล้วก็เราเลเกียร์ข้างอาจจะโอเคกว่าเพิ่ม AC ด้วยเป็น17ให้ได้มากขึ้นโอแลนด์ตัดสินใจอยู่ที่นี่แล้ว We should have left by now. Damnation! Instead, we're just sitting here, practically begging to be attacked. Staying is a mistake. ดีฟิงมันต้องการความช่วยเหลือไม่ And what about us? There's every chance we've doomed ourselves by helping these people. We will end up fodder for some goblin's blade, all because Leah insists on helping every wounded foe we see. Our best chance to make it to Baldur's Gate is on our own. This place is lost.
เห็นเจ็บตัวคนดีอันนี้แล้วกันนะ You are looking at Leroican's newest apprentice. Yes, that Leroican. The greatest wizard in Baldur's Gate. I've heard that name before. A young man, yes? Lives in Ramesses Tower in the upper city. The very same. Word in Waterdeep has it he's a bit of a cad. But you say he's an accomplished wizard. Of course he is. The greatest spellcaster along the Sword Coast. As if I'd settle for a lesser mentor. In that case, I'd very much appreciate it if you could arrange an introduction, should we reach the city. Cat. พอดูยังไม่ใช่เรื่องที่ดีทั้งหมดนะเสื้อ Common gossip. The byproducts of ignorance and jealousy. I've admired Leroican for years. Never dreamed he'd answer my letter. But I've worked myself to the bone for this. Few can match me in either magic or talent. The names Roland and Leroican will be known far and wide. You'll see. How long until Roland shows off his thunder wave? Depends. How many people are dumb enough to ask? True. No helping it. We're exposed now. Shame the goblins didn't kill me, too. Say that? เมื่อกี้ทำไม Is that everything? I'm bored. โอเค Hell's take me. อุ๊ย What I wouldn't do for best tools. Lee and Roland would never admit it, but they take an arrow for the other. Also stab each other. Not sure what will come first. Thanks for cutting in. There might have been more than words if you hadn't. ดีนะ Those goblins will rue the day they chose to tangle with this grove. You and I will do some good here. I can feel it. คอยต้า You! Saw you fighting those slimy bastards. Fancy a bowl? Best to fill your belly now, while we still can. ทำให้ข้าคิดถึงบ้านอย่างนั้นเหรอ You've been on hard times too, huh? เรื่องในอดีต That doesn't mean it's behind us, though, does it? Here, have more. We'll need every bit of strength to make it to Baldur's Gate. Trust me. ข้าวต้ม Do for some salt. ป้าคนนี้ดูใจดีจังเลยคุยด้วยสิ Ah, if it isn't the talk of the camp. Thank goodness you came along when you... Oh. There isn't a bit of colour in those cheeks, Petal. Are you hurt? Cold? Feverish? Auntie Ethel will sort you out. I've lotions and potions galore. มีน้ำยามากแก้มไม่มีสีอะไรแต่งหน้าไม่มีพอจะเป็นค่าสบายดี Sorry, love. I just lose the run of myself sometimes. I must say, though, you're looking mighty pinky. Are you all right? เจ้าเป็นอะไรไหมมันสบายดีนะสบายดีอะ Oh, stop! Even on a good day, half the camp acts like a bunch of screaming brats. I'm tempted to smack them all on the backside and tell them to kiss and make up. Not that they'd listen to little old me.
Anyway, do you need anything? I have a few odds and ends for sale. ไหนดูสิ Hey, bother. บวก2สำหรับ saving throw นักต่อสู้ตามธรรมชาติต่อ attack roll และค่าความเสียหายในการโจมตีแบบไม่ใช้200มีตังหรอกนะไม่มีตังหรอกนี่เท่าไหร่ขายเท่าไหร่200เหมือนกันขายนี้จะซื้อนี้โอเคจริงๆอันนี้ดีนะแพงชิบหาย Take care now, sweetie. คุณป้าดูเป็นคนใจดีเลยมีอะไรบ้างครับใช้2เปิดขึ้นมา And we'll have a dog, right? They don't allow them in Baldur's Gate. Cats, though? A little orange cat. And a house with a little door so that it can come and go as it pleases. And a high fence to keep eavesdroppers out. Thanks. I suppose we'll all need it. What about you? Big plans for when you get to the city? ไปเมืองนั่นเหรอเป็นบอลเรียนเลยที่เป็นบอลเรียนนะครับมาชิงเมอร์เมดอ่ะไม่อยากไปฮะตรงเตรียมเอลซองตรงไหนวะจำไม่ได้ I think I've heard of that place. Something about a stuffed dragon's head in one of the dining rooms. It's settled, Danis. You, me, and the Elf Song Tavern first thing when we arrive. If we see you there, we'll get you a pint. For your finder's fee. I suppose we'll start in the outer city. Get a little business going. Your spiced tea is life-changing. And I can bake up almond cakes 20 at a time. วางแผนกันดีนะ I suppose we'll... True. เดินลงมาไอ้นี่มันที่มันเถียงกันที่ว่า If it ain't the fearless Goblin Slayer, you sure you want to be seen with me? I ain't exactly popular with this lot. Half my crew are full of holes. Now I'm gonna take the blame for leading the goblins here, and losing track of the bloody druid. Alson, he's a leader around these parts. Or was. We've got a contract to track down some relic, and he wanted in on the job. Eyes lit up when he heard about it. Didn't work out, though. Goblins got him when we were turning tail. He's either digging latrines or boiling in a cookpot by now. Job's all yours, if you got a death wish.
There's a wizard in Baldur's Gate that'll pay gobloads for a relic supposedly buried round these parts. But gold ain't any use if you're too cold to spend it. If I knew that, I wouldn't be back here with half my crew gone. But look, if you're itching to meet Kellenvor, I won't stop you. It's called the Night Song. Supposed to be hidden under the temple where the goblins jumped us. I'd give you the map and wish you a happy funeral, but my mate Brian kept hold of it like his own Todger. Goblins made sure to the fat old chunk. All I've got's the contract. It'll show you where we turn back, if you feel like dying. Don't thank me. I'll be well on my way to Baldur's Gate when you die. พ่อมดในบอร์เดอร์เกตพ่อมดในบอร์เดอร์เกตนี่ก็หมายถึงเจอกัน Hope the goblins aren't smart enough to poison their blades. Remember, give it back, kid. I already told you I don't. Only gonna ask you one more time, boy. Hand over my locket. I don't have your ugly locket. I've never seen it before. Hand it over or I'll slap the teeth out of your head. Yep, yeah. Do it, you gutless stink sack! Oh shit! Knew it. Bloody well knew it. ขโมยไปจริงด้วยอะไรเด็กโดนจับ What's happening here? เด็กคนนั้นเป็นหัวขโมย And both of you thought striking a child was a suitable punishment. If his parents won't do it, I will. He's an orphan. How'd you like it if I struck you? You raise a hand to me, it'd be better of stealing it.มันถูกเตือนไปแล้วถือว่าห้ามวิดีโอคอล You're not wrong. I wish you were. Child, learn your lesson and be grateful. And you, get out of my sight. วิวไม่เห็นด้วยเหรออะไรปะกูยืนเฉยๆอ่ะพามิกได้แล้วเปิดปะการตั้งค่าเขาคามิกได้ปิดเปิดทำไมวะปิด No helping it. We're exposed now. We've known enough grief this 10-day traveler. Don't be the cause of more. เป็นต้นตอของความมหาเซเลอร์ดิใครอ๋อไอ้ที่ตัวพวกแบบ The nerve of that smirking little rat. Can't believe the kid thought he could snatch my mum's locket and get away with it. Bet he's learned his lesson now. ขอทำไมวะ You best be joking. Tell me you are, and this doesn't have to end in blood.
ขาเราเล่นขาเราเล่น Thought so. จังวะ Cursed to put my hands on everything. Back to the gate. No, sir. But if there's a clear path past those goblins, they'll find it. Yes, of course. You're the one who helped at the gate. Glad to have another sword. We might need it. Sailor. Ah, you. Thank you. You stopped us from making a bad situation much worse. Well met. Though I should warn you, visitors are no longer welcome in this grove. Whatever your business here, I'd see to it quickly. The druids are forcing everyone out. This latest attack will only strengthen their resolve. There have been several attacks by different monsters. The druids blame us outsiders for drawing them here. Nobody's welcome anymore. They've started a ritual to cut the grove off from the world outside. We can't stay, but we'll be slaughtered if we leave. We're no fighters. We are refugees from Elturel. We took shelter here after goblins and gnolls attacked us on the road. We were bound for Baldur's Gate, and it was too late to turn back. Elturel had no place for tieflings after the descent. Descent. I'm surprised you haven't heard of it. The High Overseer, our Grand Protector, signed a pact with devils. It dragged Elturel straight to hell. Lucky for us, a group of adventurers found a way to bring the city back. Afterwards, people looked at us and just saw devilkin. No different from the druids here, really. I've tried. Korga, their new first druid, won't see me. You, though. I know it's not your business, but she owes you for saving this place. Perhaps you could persuade her. For more time to prepare, if nothing else. Korga's a piece of work. Let's see if your wit surpasses your might. We'd owe you a great debt. If we're forced to leave now, more of my people will die. You'll find the druids at the heart of the grove. Please, make them see sense. ได้เลยเซฟเลอร์ช่วยผู้ลี้ภัยคุยกับคอก้า Respect, sir. Being a Hellrider is for life. They can't take... They can, and did. Avernus changed things. Best we get used to that. This is a nightmare. เราใช้สกิลคาไฟมาต่อใช้มา Keep your blades up, children. ไปมาที่ป่าโดนนี่ He stares right past you, as if you're invisible or boring. He's still staring right past you. You see nothing out of the ordinary. When you turn back, there's no trace of the child. มองไม่ทัน perception ก็ไม่มี Can't keep the goblins out forever. This is no fortress and we're no warriors.
ข้าขอคุยกับเจ้าอีกครั้งได้ไหมเจ้าวัวแปลกๆมู Let's have a look. เป็นเซฟวิ่งโทรไม่มีใครว่าอะไรขโมยมาแล้วกัน Defender of the people. มิวใส่เข้าไปมิวมันบั๊กกันเนี่ยไม่ได้เกาะขนาดกลางห้ามใส่กด2 ทีอันนี้ใส่ได้ส่วนบิวใส่นี้At least things have stayed interesting. แบบนี้สะดอกก่อนได้ Never wanted the easy path. Come on, open up. อะไรขโมยได้ขโมยไม่ได้เรียกขโมยด้วยหรือว่าเราจะสะดอกก่อนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่Hold out your hand. Let me show you something. Go on. Take this ring. It's lucky. Call it. Heads or tails? Tail. Tails it is! See? That's the kind of luck you get from one of my lucky rings. I've got more where that came from. Real cheap too. Interested? ไม่เป็นไรขอบใจ You got it. One sec. That's what I got. ทำอะไรวะตะกี้ไม่มีอะไรจะซื้อจะขายตัวโอ้โหแต่ละตัวอย่างแพงด้วยเงินขาย Nothing caught your eye, huh? You realize your bag feels light. เฮ้ยมันขโมยของ You were just robbed. อ้าวไปไหนแล้วอ่ะลงข้างล่างมันตามก่อน What's that? Not a chance I'll fit in there. เข้าไปไม่ได้เหรอ Not a chance I'll fit in there. Thang ขึ้นทางเข้าแล้วแต่ว่าเราขอถูกขโมยอะไรไปบ้างยังมีบันไดอ่ะ
คือทางที่เรามาI need new pockets to pick. Oh. ก็ดูทางเดินที่มาได้ทางนี้สกิลแปลงร่างWith haste. นี่ไงกลับมาแล้ว Hey, you're back. Here to buy some stuff? Still breathing, despite everything. Should mind my step. กลับมาก่อนไอ้ตัวเนี้ย I need new pockets to pick. All right, what now? Hey, you're back. Here to buy some stuff? เจ้าอะไรป่ะ Me? No, promise. I'm just a kid trying to make a living. You know who you should talk to? Moll. She's my boss, I guess. Good at finding stuff. Her office is through the crack in the wall over there, if you can fit. You bet. Good luck, pal. โม Seems simple enough. เราเข้าไปไม่ได้ Not a chance I'll fit in there. เราตีให้มัน Not a chance I'll fit in there. Best be on my way. จริงมีทางเข้าทางนี้ครับว่า Can't keep the goblins out forever. This is no fortress and we're Don't no fight warriors. fair. Fight to live. Remember, you have. โมไม่มีทางเข้าทางนี้ Don't fight fair. ทางอะไร
No traps, please. ยิงไหมโอ๊ยปุ๊บไหมเนี่ยแล้วปิดยังไงอ่ะI want to have a word. คนออกไปด้วย Elminster's not around, so might as well. May it please Mistra. The pride of the gate. Checking things out. I wonder what the next move is. On I go. Oh, you thieves are all boring. Even your cages are boring. Still alive, so that's progress. Again. Is that everything? Swing and swing and parry. Ah! And again. Swing and swing. One day I'll catch a break. Can I name my sword? This is ridiculous. I applaud your taste. Have a lot on my mind. And, well, in it. Sharp as ever. All's well that ends not as bad as it could have. With haste. Speaking of this place, I'm never gonna say that. Forever. This is no fortress and no warriors. Again. Seems like a good moment to talk. Oh, hi. Me? Suspicious? No? บอกความจริงของเจ้ามา จับให้หมีกินที Stop! Stop yelling at me, or I'll call Mole. What? No, it wasn't her. She's my boss. I shouldn't have said that. I gotta go. Wow. You really showed that small, defenseless child who's in charge. แต่เราเข้าไปไม่ได้วิธี
เราตัวเล็กลงไปมันแปลงร่างกันไม่ได้ Whatever comes, เฮ้ย I'm ชา ready. โดว์อาร์ตแปลงได้ No time to waste. แปลงเป็นอารอนทีเข้าไป Better get to it. Well, look who's come to visit. My kids say you've been busy since you got here. Messing with our business. Yeah? You let that adventurer hit Melly. Now, you're going to pay for it. มันขโมยของอ่ะ You think that's funny? Fine. Laugh at this. I'll go tell the guards you're pushing us around. See you around, chump. เราไม่ได้ของคืนเนาะ boring in here. My faith will guide me. Looking ahead. Breathe deep and move. Please, let us through. It is forbidden. Let my daughter go right now! She's a thief, hellspawn, and you will wait for Korga's เด็ก judgment. ที่นี่มึง Now ขี้ get ขโมย back! ทุกคนเนี่ย Oh, let me through, Ragrasham, or I'll rip your damn throat out! จะแบ่งเป็นสอง Come, Magrin. Give them a chance. You, get back. อยากมีปัญหาปล่อยผ้าป่าไปไม่ได้ No, and you'll find trouble all the same unless you get out of my sight. A moment, Giona. นี่ถูกมาโซชามป้า What? Oh, I understand. You. Apparently Korga wants to see you. Go ahead. I do wish I ขอ could การ understand เจอ you. ข้า What's inside? ป่าได้แล้ว You there! Hello! มีก็มีอ่ะ Something's on my mind. Just a moment. This man is recording my story. I am far from home. As the colourful man starts scribbling, the bear sneaks a quick look at the page. His brow furrows. Incomprehensible squiggles surround a crude sketch. A bear disemboweling a clutch of tieflings. Ah, my good friend. You were at the gates just now, no? When the goblins came? You saw them up close? A few questions, if you please. There's no overstating my interest.
ได้ Glory. Now then, how would you describe that particular batch of goblins? Size, nature, distinguishing qualities? You search your mind, successfully recalling various details of goblin behavior. My, a scholar after my own heart. Spent much time among goblins? มีอันที่อธิบายชัดเจนด้วย I've always preferred experience to the second-hand accounts of lesser men, but to each their own. Now, I've a few more questions, if you don't mind. And the dragon they had marching in the rear, was it of the brass or silver variety? อย่างนั้นเหรอ มังกรด้วยเหรอ Witness declined to comment on nature of dragon. Last question, then you'll be quite free. Did the attackers rally to the absolute when they fell upon the gates? They did, didn't they? Oh, curious. Oh, curious indeed. I've interrogated one, a captive in this very camp. She reports they've abandoned their god Maglabiet in favor of someone called the Absolute. The scandal! Oh, I'd imagine him quite displeased. Since their change in allegiance, these goblins are informed by a kind of strategy anathema to their kind. I, for one, intend to get to the bottom of it. I'm just preparing to head to their camp as we speak, in fact. If you'll excuse me, I ought not to door roll. Never you mind. Who needs mercy when you've a quick tongue, And an invisibility potion stashed in your back pocket? Until we meet again. Pardon me, I must prepare to travel. Good day, my friend. To the goblins camped nearby, of course. I've been tracing them. Whoever this absolute they're worshipping might be, I'll be the first to write about it. I smell. Defendenos ab imminentibus equilibrio tuo. Keep their confidence if you insist. Ab spiritu humor. In umbram cretus sanguine iora. เราไล่หมีหลับอยู่ตรงนี้ I'm sleeping. ก็ต้องการใช้ลิฟต์ Okay. ไอ้กระรอกตรงนั้น Like
จิวไม่ได้ตามขึ้นมา Get out! The squirrel lunges at your foot and shit. bites it. แต่เราเป็นคนดีนะแต่เย็นข้าเป็น You เพื่อน barged in without an invitation. I wouldn't call that friendly. See, you're in my territory, and I want you gone. เอาเสือชันดีกว่าโอ้โหใช้สเปลสล็อต How about this? You can stay if you keep those ugly feet on the ground. I'll even sweeten the pot. Found some weird smelling stuff on the ground. You can keep it, but these trees are mine. Follow the rules and I won't have to intervene. Got it? ได้ของมาเลยทิมเบอร์ทำไมมันมีตัวล่า Remember our deal now? มันมีถุงไอ้หน้าอยู่นี่ละเดินมานี่ I'm concentrating. Does this look good? Is the coin in the middle? เดี๋ยวเหรียญยังไงดิเตะดอกจะเตะได้ด้วยเหรอวะนี่ก็ He lets out a tentative chirp. Gaining confidence, he starts a song, abandoning his nest-building efforts. เอาบุษราคำ The bird is singing as loudly as his lungs will allow, practicing fervently. แต่มันก็ไม่สนใจของนี่เลยเหรอเราหยิบได้อะหยิบกุญแจเราหยิบระยับเอาสาร Speak. โจ้เลย The bird knows. She needs to know. You do not. นกไหนวะข้าไม่ใช่ศัตรูของเจ้านะ Forgive me. It is not you I fear. It is my brethren. More follow Kulga every day. They are afraid, and she offers a simple solution. Eject the refugees, and we will be safe. A druid and an outsider. We can do nothing without turning the others against us. Only Master Halsin can stop this. I pray my bird returns with news of him. If not, I fear for my people. สิ้นนะเราได้ยินเหมือนกัน
The ritual is Corvus' decision, but she is not our leader. Master Halsin welcomed the refugees in. I wait for him to resolve this. นกมาที่มันคุยด้วยแต่เราเก็บตรงนี้ก่อนไปปลูกยา By Sylvanus, the Forest Father, we are granted balance. I thought you were Halsin. The boar prances around, haunches clenching and unclenching impatiently. Where's Halsin? Promise me a mate. เป็นคนเรียกหาเอาเส้นครับตรงนี้มีเด็กสร้างมิตรเท่านั้น